Kalata timechoka kumudzi kumalawi Bwande mukuti achimwene mulandire moni tsiku lina limene chauta watipatsa kaya mupeza bwanji anzathu kumeneko ife abale anu kuno kwano ayi ndithu moyo amwene sikutiberi kudandaula kwenikweni masiku akumapita basi mundilole ndisanapitirire ndi kalatayi lero lino ndikumbutse makolo kuti pajatu sukulu zikutsekulidwa sabata yamawa lolemba kulitu sukulu yapamwamba uku Stance Academy muja munali a step kalikale muja kuluchenza uko kumeneko ndi kumene makolo onse ofunira nawo zabwino akumawatumiza anawo. Stance Academy sukulu yapamwamba kwambiri komanso paliponse pamene mungaone chikwangwani cha Stance Private Schools kumeneko ndi kumene kukuchitika maphunziro nthawi yake ndi yomweyi. Achimwene kwathu kuno monga ndakufotokozani muja kuchitika zinthu zina zake zimene anthu ufe timadzifunsa kuti koma zimenezi zikukhala bwanji nchifukwa chani zikuchitika chonchi. Tili pasiwa amwene yomvetsa chisoni kwambiri aliyense akungopukusa mutu pasiwa pano kuti koma kodi chikuchitika ndi chani abale zikuvuta pati kwenikweni nanga nchifukwa chani tikulola zinthu zina zake kuti zifike pomwe zafika apa. Mnyamata wathu m'madingenimo ndi amene tikuperekeza sizinakhale bwino achimwene nkhasako anthu akamadwala pena pake umatha kumalimba mtima kuti anadwala koma munthu kuti analawirira bwinobwino kuntchito ana ndikumadziwa kuti adadi alawirira kuntchito pobwera atibweretsera fizesi wa malambe koma adati aja pokabwera ndikukabwera mtembo. Zimakhala zinthu zimamvetsa chisoni kwambiri. Ndikudziwa kuti muli ndi chidwi ndipo mukufuna mutadziwa kuti kodi chachitika ndi chani zakhala bwanji. Tili pasiwa achimwene tikuperekeza mnyamata wina olimbikira kopsa mnyamata amene amagwira ntchito yake bwino lomwe mtawuni amalawirira mammawa uliwonse kupita kuganyu kwake akamabwera ndi majumbo pakhomo ana ndi mkazi amalandira mwansangala ndithu. Dzulo lina changati tsiku lililonse achimwene analawirira mnyamata ulendo akumaganyu kwake ukazisaka podziwa sikadza kokha kamaopa kulaula ndi pamene amakumana nawo ankhungu otalika manja. Iwe tatipatse 10 folo kuno iye pokaniza kuti basi ndingokupatsani 10 folo yanga lero ndi lero basi ndi pamene amanchita chipongwe mnyamata kumulezaleza ndi mpeni wina nkudzabaya pa mimbapa. Mnyamata olimbikirayo amveke ndagona pano mayi kuona mtembo wake zinazomvetsa chisoni achimwene umachita kuonekeratu kuti pochotsa moyopo panali ndithu kulimbana koma nanga akanatani. Anthu chomuphera nzawo akuti akukaniza 10 folo ameneyo uwonanso iwe. Ndikudziwa mwina mwake mudzikhala odabwitsika kuti nyasande wanu yemwe uja wafika pamenepa. Ndikudziwa mudzifunsa kuti koma amwene zoona nyasande wafika pamenepo inu kuphana chifukwa cha 10 folo. Achimwene zimene zikumachitika ndi zimenezo ndithu. Moyo wa munthu wafika poluluka kwambiri mpaka umafanizira ndi 10 folo. Kuphana anthu sakumachitenga chino china chake chachilendo basi akafuna akumatha kuyotsa moyo wa nzawo opanda kugwidwa thima lililonse. Zawo zikumakhala zili zii kumayenda ndithu mtawuni muthima lili zii chonsecho atachotsa moyo wa wina atamusandutsa mkazi wa wina kukhala wamasiye atasandutsa ana ake kukhala amasiye kumakhala nakakasi kuti tsono adadi apita nde ifeyo nde sukulu tiphunzira bwanji adzatigulire makope ndi zolembera ndiye akhala ndani. Ndikudziwa pakali pano mumadzifunsa kuti kodi nde achitetezo muzoseza kumakhala ali kuti imeneyi achimwene ndi nkhani imene ifenso kuno kumudzi kwanu kuchikumbeni tikumachita nayo jenkha. Zinthu zimachitika anthu amapangidwa chipongwe ndithu ngakhale masana amene komatu ndithu mmene tikumachitira zinthu zathu zimadzaoneka ngati mwina mwake sili kukhudzidwa amwene. Chitetezo kwathu kuno chavuta anthu kuchitidwa chiwembu woyerayera ndithu enanso akuona koma ndithu nyasande wakalekale uja odalirana uja akuoneka ngati anapita amene uja achimwene. Pano munthu akumatha kukuwa kuti abale akundipangatu chipongwe ndithu anthu akumangodutsa enanso kumakuwa kuti aise tangu wapasa 10 foloyo basi akupweteka amenewo simaseweratu. Koma zoona ndi mmene zinthu zafikira kwathu kuno pali zina zake zimene ndithu ukumaona kuti zikuchitika chifukwa kwa nthawi ndithu tinalekerera. Anthu akamakamba za ana opezeka m'mizinda akupemphapempha thandizo panalibenso wina aliyense osamala aliyense amazipangira zake bwana tithandizeni bwana. Basi
timangoyang'ana mbali basi pa mtima tikumadziwuza kuti basi zindaona uliwonse sulephera kukhala ndi ana opemphapempha. Unduna wathunthu ndithu ulipo woona za wana, komayi ndithu kuwafunsa kuti kodi ana obadwa ndi okulira m'mizinda pali dongosolo lotani lowathandizira kuti moyo wawo ukhale ngati nkhasako zokamba zosamveka kumangolankhula chilapalapa. Ana amene aja akamakula mkatikati mwa mzinda amalimba mtima, amakumana ndi zokhoma zimene zimawapangitsanso nawo kumaona kuti ife tikuvutika chifukwa awo komanso awo anaphangira chuma chonse. Kwathu kuno pali mavuto ena ake amene ena timadzaona ngati ine bora ana anga amapita ku sukulu akumadya kugona malo abwino. Ndibe nazo ntchito za ana opezeka m'mizinda ogona pa chikaroni pasi pa biriji. Ndibe nazo ntchito ambwenda amene awasamalire. Kumayiwala mwana wa nzako ndi wako yemwe. Lero ana athu anakulakula mwazisomo za Ambuye. Ena ajanso amene sitinawalabadira aja obadwira ndi okulira m'mizinda ajanso nawonso anakula, koma tsopano ndiye kumakhala kuvutitsana m'mizindamo. Ana athu ndi awo obadwira m'mizindawo akangoti bwana azipano kuti ife tilibe kalikonse, bwana chuma mukungodya ndi akuchikazi ife tilibe kalikonse, ungodziwiratu kuti pabe kupulumuka ayi. Zotsatira zake zimakhala tsopano malezala kulezaleza. Ukachitanso soka kuti mwina make kukakamira kwambiri katundu wako amangozeka mpeni pamimba pa akuti awa ndi bwana nkhakamira gama. Vuto tinalilekerera, lero lino likusanduka vuto lalikulu kwambiri yachimwene. Tsoka ndilo mpaka na pano tikadalekererabe mavuto. Ulendo wina wake ndalankhulaponso zokhudza ndende zathu amwene. Dakambapo kuti mmene zinthu zake zikuchitikira ku ndende zathu, anthu m'malo mokasinthika kukhala nzika zabwino ndiye akamakasanduka zigandanga zenizeni zoopsa amwene. Ikafika nthawi yotulutsa anthu amene aonesa khalidwe labwino ndende, ndiye tikumapezeka kuti amene akutuluka ndajawo zigandanga zolimba mtima zija. Zikangotuluka ndiye zikumadzapeza kuti zinthu zinasokonekera kalekale kunja kuno. Zotsatira zake ndi zimene tikuziona pano zachimwene. Ulendo wina ndakambapo kuti ofunika kuwunikanso mmene timakhululukira akaidi athu. Pakhale ndithu kagulu kapaderadera kamene kaziwunikanso mndandanda wa akaidi amene akuyenera kukhululukidwa amwene. Chilipo china chake chachinyengo chimene chimachitika amwene. Oyenera kukhululukidwa si amene amakhululukidwa, wina wake amapanga masalamusi ake. Koma monga mwa nthawi zonse timangopanga zonse mphana basi. Koma nkhani yachitetezo ima bwana, mamwana ena ake amayenera kuti atuluke nayo thukuta, athamange chifukwa zinthu zake patakali pano ndi sizili bwino yachimwene. Zatisokonekera kopsa. Ata ine wanu kuno kumudzi ku Malawi abwande. Mavuto kunyasalande sunga mvenze.